di Rawe Belong. Pitung jagoan Rawe Belong, nggak takut bunyi pelor melayang. Kompeni hidungnya pada bolong, ditempeleng palenya jadi peang. Kalau Pitung lagi uring-uringan, jangan ngomong sembarangan. Nggak pakai golok, nggak pakai tangan, ditiup lo nyelip di pendaringan. Tuan tane hatinya penasaran, kang pukulnya dihajar abis-abisan. Hah? Lo cobain deh pukulan beksi ya? Ya, mampus lo. Jangan coba-coba lawan si Pitung, kalau mareh gak kebalang tanggung. Bang Pitung kerjanya sering nulung, biar diancem mau digantung. Bang Pitung sering ngebele rakyat dari tekanan kaum linte darat, biar tugas diancem berat. Kompeni dijita kepalanya rengat. Ayo lawan gue.